Kaniting banalamisa, yabay tala ka rin panalangin tamu, ing kapasalamatan na ning balayanan ning maya papastul, antimuring kapasalamatan daring Ladies of Charities, Soldiers of Christ, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia Family, Ocampo Family, Dan Concepcion, Romeo Galura, Miss Corazon Nicdao, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Gloria Matic, Estrelita Di Macali, Crisanto Tapnyo, Dali Kanda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto Encinia Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Di Malanta Family, Baldomino Family, Cortez Family, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Homer and Vilma Valencia, Catalino Yumul, Mark Christian and Mary Ann Navarro, Esther Dionisio, Mr. and Mrs. Estela Dungka, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfie and Antoinette Dungka, Nicomedes and Jocelyn Dungka, Herbert and Arcel Dungka, Eliezer and Jocelyn Dungka, Miss Virginia Luge, Mr. and Mrs. Dominic Escoto, kambedaring karelang pamilya. Para king special intention dadi Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Alicia Samia. Para king birthday Thanksgiving ng Christine Fernando. Complete healing ng Dan Concepcion, Yoli Concepcion, Ramey Dizon, Joyce Macapagal, Geraldine Sapanta, J.P. Cruz, Rose Ann Santos, Esther Alfonso. Iulino sana king maligaya ng kayarian ding kapatid tamong miyango na biye, lalong-lalo na di Bienvenido Pineda, Maria Santos, Ursula, king karelang death anniversary. Aaron Paul Lopez, first death anniversary. Alberto Pineda, third death anniversary. Rogelio Nakpil, king kayang 40 days. Timurin ding kaladwa dari among Bong Gopez, among Mar Miranda, among Pax Lansang, among Aris de la Cruz. Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Victoria, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben Arturo Sr., Marisa, Asuncion Jonicia, Isabelita, Gregorio Jr., Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Leonor, Noli Sr., Edwin, Ustiniano, Natalia, Ricardo, Emigdio, Marino, Rustico, Nicolasa, Teresita, Francisco, Dalisay, Tatang Mau, Alan, Ernesto, Amando David, Julia Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo Joseph, Fatima, Delfina, Hilarion, Antonio Borlat, Melencio, Dalmasio, Mariana, Jesus, Herminia, Leonor, Alberto, Mirna, Rolando, Agapito, Bergonia, Ronnie, Avelino, Feliciano, Alfredo, Leocadia, Leonzo Sr., Elizabeth, Lorenzo, Aguinaldo, Jose, Lucia, Rustico, Antonio, Maria, Candida, Domingo, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. Anting meto nga pamilya, talakad tapu at makyabe king dalit a pamukulat.
Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. King lagyuning ipampo ng anak, kampo ng Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning ginutang Jesucristo, in lugod ning Dios, sa ting sala ning banal na Espiritu, manatili kay kayungan. At kekan timurin. Kapatad, abayabi at ang magmasusi kaniting banal na Eucharistia, king kapupusana ning banwaning liturhiya, ing Kristong Hari, ing solemnidad na ning pamanari ng Kristo, king Hari karin mayari, ining kay katamong kilalanan at panikwanan biyayan, king Kristo sana, magariya king puso at mabilog tang pangataw, at magariya king mabilog ayato. Batangan pong maging karapat dapat si siyan talapa at panyawad talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu at kaya kayo kapatid. Uling migasalang bina, king isip, amano at dapat at niyayaliwang kakulangan. Uli nito, ipaniga po ko kung Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatid, ipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginutam. ing Diyos sa mayupayang totoo pakaluluwa na katamo at kimpangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alananga. Amen. Itangan po, Ginoo pakaluluwan mo kami, era kaliguran, anting mo'y karampatan, Kristo pakaluluwan mo kami, kapatad ni mangailangan, Ginoo pakaluluwan mo kami,
excelsis Deo. Diyos, King pecamatas sa banwa, kapayapan karing tao, kayang kaluguran. Ligaya King Diyos, King pecamatas sa banwa, kapayapan karing tao, kayang kaluguran. Ginong Diyos sa hiling banwa, Diyos ipang mayupaya, sa samban pasalamatan, parangalanda ka. Sa samban pasalamatan, parangalanda ka. Ligaya King Diyos, King pecamatas sa banwa, kapayapan karing taong, kayang kaluguran. Ligaya King Diyos, King pecamatas sa banwa, kapayapan karing taong, kayang kaluguran. Manalangin tamo. Hoy panglubos masikanan, Dios ning lugod, binangon me ing ginuming Jesucristo ibat king kamatayan, painturo king bie, mitmong ning king ligaya anting ari ning hanggang lelangan. Ibuklat mo ring puso mi, itimawa me ing meto yato, ban magsayaya king kapayapana, ban ligaya king kayang hustisya, at mibyebye king lugod na. Tipunan me ing meto ketawan kang Jesukristong kekang anak, aying kayariana, makayagom ya keka, at king banala Espiritu, metong mo king panga Dios, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning Propeta Daniel. Kaniting pamanakit ay ikit ko, king kekaba ning bengi. Ikit ke ing metong akalupa ning anak ning tao. Lalapitan ako, makapadurot yo king biga. Mintaya ketang mabibiya kapilan paman, at mipakilala ya keya. Mipagkaluban niyang upaya, dangalan, at kayarian. Banding tao ring sablang bansa, lahi at salita siyuande. Ingkayang kayupayan, manatili king kapilan paman, at ing kayariana, eya miwakasan. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, ing Ginoo hariya, makaganiya king kamalan. Inginu ariyo, makaganiyo, king kamalan. Ing Ginoo hariya, makaganiya king kamalan. Ing Ginoo mimalan yang sikanan, migbatbat yang upaya. Inginu ariyo, makaganiyo, king kamalan. Ing yato matatagya pundasyon, kapilanman e maugon. Ing trono mo o Ginoo, matatagya
manibat na kanitang minuna, at ika, atina ka, bayo pa migmula, insabla. Inginu Ariyo, makaganiyo, king kamalan. O ginuding kaya kang kautusan, alalang kayangganan, ingkaya kang tuknangan, sidsadya king kabanalan, kapilanman. Inginu Ariyo, makaganiyo, king kamalan. Pamamasang iba't king libro ning kapahayagan. Yesu Kristo, hiyaing tapat asaksi, ing peka mumunang dili kareng sinubling mebye, at peka punda ring ari, keti king yato. Kalugura na ka katamo at king keyang kamatayan, timawa na katamo king kasalanan, at gewa na katang lahira ding ari, at saserdote, bang sumuyo king kayang Diyos at igpa. Kang Heso Kristo, ulinita, miyabye ing ligaya at upaya, ang gaking kapilan paman. Amen. Ya ing daratang baboring biga, akit dereng sabla, pati naretang tinandos kaya. Kumiyak la reng sablang bansa ning yatu, uli na ning depat da kaya. Itiyaing katutuan. Amen. Ako ing Alpha at ing Omega, nga na ning Ginu, Diyos sa mayupaya king sabla, ing Diyos ning kasalukuyan ning milabas at ning paing tungol. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Diyos. Parangalantaya po, ing mayap a balita. Nuwan niya ing daratang king lagyunan Ginu, nuwan niya ing daratang ng kayarian David at igpatang. Ing Ginu manatili ake kayo, At keka ang timurin. pamamasa king maya pabalita agpang kang San Juan. Ligaya keka o Ginu. Ikay ngari daring Hudyo, nga nang kinutang Pilato. May kibat ti Jesus, ibat kaya kay te, o at igaliwang sinabi kaya ka, tungkol kanako. Hudyo kuwari, nga nang kinutang Pilato. Ding sarili mong kabalen at ding pamuntok daring saserdote de lara ka kanako. Nanuwaring depatan mo.
Pekibat ng Jesus, eya para keting yato ing kakong kayarian. Nung ing kayarian ko keti yaking yato ding kakong talasuyo, makilaban la, banay kumiyabye karing Hudyo. Dapot ing kakong kayarian, eya king yatong iti. Ing burimong sabyan nga ng Pilato, metong kapingare. Mekibat ni Jesus. Ikang sasabi nga riku, iti yung sangkan nung bakit bibait ko at dinatangket iking yato. Banmunye patutu king katutuan. Makiramdam ya kanako yung ninumang makapanig king katutuan. Pakamalan kong kapatading mayap ng balita ng kekatamong kaligtasan. Kapurian kay kao, Kristo. Mayapayabak po kaya kayungan. Anti na po ning binanggit ko na nandin, ing kekatang kapag masusyan ngeni, yapin ning solemnidad na ning Kristong Hari, ing kapupusan na Domingo na, ning banwana, ning liturhiya, yapin nga kupen, ing ari, yaing manari, nga tamo na po. Kaluguran kong kapatad, eta masyadong familiar, kareng hari, ing baluta mo, presidente, uling ila puring memuntukan kay katamo rin. First President, balutaya, martial law president, balutaya, itang people power president, balutala, pero kareng hari, ang pong reyna, eta masyadong familiar. Ang baluta mo siguro, itang tauling mi koronan, King Charles nengen, pero niyang anak ko, Prince Charles ita. Ne? At kay bat, mapilan sigurong kilala tamo. Pero baloyo po, nung wari kay katamo namo, yung paring matabati niyang kilalang at lungari. Ichaw King, Ibargar King, ampoy Tapa King. Ne po? O yun na pisit-sitan, balo ko na nang sasabihan nyo. Balo no nga na, matako ya kasingar. Kaluguran kong kapatad, ore na ring haring baluta mo. Pero, nanong klaseng hari, ne po? Baluta yung hari. Na para maging hari ka, kailangan ating kang sasakupan. Nung wala ka sa sakupan, nakaman mo tutong hari. Tsuka ken trono, ating makapailalam keka. Kaya pong karanasan tamo, para maging hari ka, maging reyna ka, kailangan sambutan mo ngan pare sa bla. Wari po, mi ka Miss Universe, kapila niya ita last week or 2 weeks ago. At ina pong bayong beauty queen nga tamo. Ot yang making beauty queen. Kasi simbot nongan, di nga ganaganang dalaga. Anyapin niyang menatili, ya po yung sinambot. Nari po ang first runner-up niya mo, ang po yung mag-beauty queen, talanan la pa mong gamat. Arane po, kunwari la pa mo. Kunwari mo, no, pamikalugod, ne? Putang kayo sabihan na mo kay sarili na, masabot ka sana akong manyambot. Masabot ka sana akong manyambot. Gana. Kaluguran kong kapatad, o ito yung pagnasan, na kailangan miyangat ka, bangkanita, masambot la, ding sabla. Makanyan mo naman po, anyang anak ko po, at inlangausan, Action King. Comedy King, nepo. Nanin mo rin ang sabihan. Karengega na ganang action star, yung peka, hari. Uling matalik lang manakitan, deng pelikula na. Comedy King, kailangan sambutano ngan paring na ganang komedyante. Bangkanita, yung maging hari. Yang nga naning ginukeng ebanghelyo, makanyan, ing pangahari ko. Kailangan sumambut nga na. Nune, papanyambutan ko la, ding sabla. Kailangan ning makatas ko at ating makalalam ka na ko. Nune, ako'y muntaketaking lalam, bangkanita iyangat ko la, at itas, ding sabla. Kailangan bala mo, latyan ko la, ding aliwa. Nune, paragulan ko la, nung makananong maragul ko, anting hari. O yan yung tuturo na kay katamo. Nyay Pilato, mabutisipan, po, nanong klaseng ngaring sasabyanan nini? Naintindihan. May ngaring sasabyanan ng ginukang Pilato, hari ka, pero aliwaya yung kayarian mo. Aliwaya yung kayarian ko. Nano yung kayarianan ng ngapong ginu, yapin po itangamanwan ko kay kayo nandin, na ing dignidad ng tao,
ing dangalan na ning tao, mitasya, miyangatya. Hanyapin po aos tamo karen monarchy, dugong bughaw o royal blood ne po. Makanya naman ning Ginong Jesus. Nung ya pala, royal blood ya, itamo nga gewa na katamong royal blood. Gewa na katamo mo namang hari at reyna. Potang ating masakit, nanong gawa ning Gino, pakayapa na la. Uling oreni na rin taong may sambot na king biye. Nano pang laban mo nung bulag ka, limbawa, pile ka, ketongin ka, mete na ka, ing Ginong Jesus isublina, ing dangalan karela, ing dignidad karela, at itas nala. Deng makasalanan, den talapan ng ilbuis, deng babaying makasalanan, nanong gewa na karela, nilinis nala, bang bibalik at bisubli ing dangalan karela. Den pong pakakalulu, detangat tsukenlele, deng may balo ne po, nanong gewa na karela, eno binaba, no ne, ilang inangat na, ilareng tinas na. Kaluguran kong kapatad, o yan, ing pangahari ng Kristo. Yes, ini po later depiction tanya mo, ini projection tamo of a Christ who is on a throne, ne po. Pero in reality, oy tapoy tunay hari. Oy ting kayang trono, ing kayang krus. Uling king kapamila taning krus sayan, kanita nakatamoy nangat dangalan. King pangabinyag tamo, meging tatang taya, ibpataya, ing Diyos. Anya, kapatad taya. Kaya makanyan. So, nung nano, ing kayang dangalan, binye at pigkalub na kay katamo. Bangkanita, royal blood, tamungan. Hari tamungan. Napin po ewari kayong kapampangan, tang sinulat ng kanta nga pong Greg Canlas, balutayangan, balen na pari, balen itamungan ta. Kaya metong ing hari. Nunay metong tang balayan, anting hari. Kaluguran kong kapatad, ingkutang oyne, tututayang papagarian, ingapong Ginu kay katamo. Potang itamo, tatas tala dangalan, dingaliwa, tala dadamusakan. Tututamong matas adangalan, kalupa na ning hari, potang biyasa tamong muntaketang lalam, bang kanitay yang atla, detang at suking kababan, ban mitasla. Tututamong papagarian ning Kristong hari, potang ngaliwaboy tamong manyambut, nune papanyambutan tala ring aliwa, banabayabe tamong magwagi, king bie. O ini ing panagkat na ning Ginu kay katamo, gewa na nakatang hari, royal blood nga tamo. Sana, kalupa na, papagarian tayo, ingapong Ginu. Potang ding kekatang kapatad, kikilalanan tala, anting tunay hari at reyna. Potang biyasa tang sumuyo karela, at ipagkalub, ing matas adangalan at dignidad, king balang metong. Amen. Pasyag tayo po yung kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ko, King Dios, igpang mayupayang tutu, linalang king banwat yatu, at kang Yeso Kristo nga ng bugtong aginuta mo. Pengagli king upaya ning banalay Espiritu, mibayit kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete. King katlong aldo, sinubliyang mebye, pepay tasya banwo, pakalukluk, wananing Diyos, igpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik ya naman keti, banukum ka rin mabiyaan po ang mga mate. Sasalpantaya ko, King Banalay Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamak daring Santos, King Pangapatawad daring Kasalanan, King Pangasublirang Miring Mete, at King Bialananga. Amen. manalangin tamo kang Kristong kay katang ari ban mamahalaya karing sablang tao, kapabila taning upaya ning kayang lugod. Nga tangan pong manalangin, Ginu, datang kay kami, ing kayarian mo. Ginu, datang kay kami, ing kayarian mo.
Nuan ka uwari ning meto sikluban. Dinatang ka bangawan mo keng metong amalya malayang balayan. Para ka ring pamuntok ding bansa amagdalang lugod at katimawan at para kay katakaretang maging sangkan ning pangawala na niti. Manalangin ta king Ginoo. Ginoo, datang ke kami ing kayarian mo. Nuan ka o ari ning meto sikluban, dinatang ka, bangawan mo keng metong abalayan, ding mikakapatad, para ka ring magluwalo, king matulid ding ngaliwar at para ka ring magluwalo, king bukod mong karela. Manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, datang ke kami ing kayarian mo. Nuan ka o ari ning meto sikluban, dinatang ka, bangawan mo keng metong abalayan, ding talapatutu, para karing kristyanong mabibye, king karelang kasalpantayanan, at para karing pabustandang mate, ing karelang kasalpantayanan, manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, datang ke kami ing kayarian mo. Nuan ka o ari ning meto sikluban, dinatang ka, bangawan mo keng metong abalayan, king katutuan, para karing ding amanon rat dapat malyaring panaligan, at para karing magtaksil keka, at king metong at metong, manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, datang ke kami ing kayarian mo. Nuan ka, o ari ning meto sikluban, dinatang ka, bangawan mo king metong asusuyong balayan, para king metong, at para karetang maglakbe king sarili rang maymut adalan, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, datang ke kami ing kayarian mo. Nuan ka, o ari ning meto sikluban, dinatang ka, bangawan mo keng metong abalayan, ning kapanayan, para karing hanggang pagkapilit magobra, para king sablang mayap, at para karing sinuko na, pauli ning kayelan, dang pag-asa, manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, datang ke kami ing kayarian mo. Tanggapan na sana ning Diyos, ing kapasalamatan tamo. Yuli no sana, king kayarianang maligaya, ring kapatad tamong mayang unabye. Ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, datang ke kami ing kayarian mo. Ngeni, adwan tamo po ing sarili tang kapagnasan. O ginumit ari, kaya be mo kakargan ning ing pusan ding kapatad mi. Maging mayan sana ing timbang na uling iti metong yang pusa ning lugod. Bustan mong maging sika ng daka, ngeni at mangyaman, kingalanangga. Amen.
Manalangin kayo kapatad, bandeting kakatamong daon, matanggap la arapan ng Diyos, sipang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginoo, iting daon karinggamat mo. King ikapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kakatamay kasaplala, ting mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O Ginoo, darawon miyakeka, ing sakripisyo a kapamilatana, pakikasundune ning anak mo, ing meto ketawan, pagdalane sa ng pamisan metong at kapayapan, ing yato. Itingan po aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma natili ake kayo, At kaya kanti mo rin, yat nayo rempo suyo, makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Dios kingalananggat lubos mayupaya. Tilduan ming talapagdaon ning meto yato ing kekang nakaginuring sabla, linyan meking laruning kaligayan, tandani nga lang kapupusan mong pamangilalakeya. King gimpananang pamagdaon king krus, yaing dalise talapagugne, yaing ginanap king kaligtasan mi, yaing sinakop king meto yato. King kayang pamagari king sablape pakilala na ing tapat mong karangalan, banay biena ing biemo. Karing sabla, at layon ayang pangnekeka ing kayarian ay alang kapupusan, kayarianing katutuan at biye, kayarianing grasya at kabanalan, kayarianing katuliran, lugod at kapanayan. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa daralit ming kekang ligaya, layon makyabe king alangtok ng dang pamamye kapurian ke kanya ngamingan manalangin. Diyos sa mayupaya, mitmuyeng banwa, mitmuyeng yato, ikekang ligaya. Hosana, tingkat atas katasan. Hosana, Hosana, tingkat atas katasan. Luan-luan yaing daratan, ilang yunin Ginoo. Luan-luan yaing daratan, ilang yunin Ginoo. Hosana, Hosana, tingkat atas katasan. Hosana, Hosana, tingkat atas katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingain kingambun ning espiritu mo ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na kapirasone, at binyene karingkeyang disipulos nga na, tanggapan yeti, ikongan at kananye. Iting kanakong katawan, amidaon para ke kayo.
Makanyan mo naman kay batdang minapon kinwaning kalis at kabang pasalamata na kang pasibayo binyene karingkeyang alagad nga na kuananye at minum kayo kaniti ikayungan. Uling iting kalis ning kanakong daya ning bayo talananggang tipan abibubu para kekayot para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niyo iti hanting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Ang ening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o Ginoo ing tinapen ing biya ting kalis ning kaligtasan layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at subuyo keka at mapakumbabaming pagamwa mo kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato baniganap me king lugod. Muna kambening kaya kaming Papay Francisco, Florentino ing kaya king Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanaya ning pangasubling mie at ding sablang meyangon na bie amen nalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kabing maging karake king biela nangga. Kambening nuana Virgen Maria induning Dios. Kambenang San Jose ing mal ng esposo. Rinwana apostoles at ding sablang santos. Ame matula keka king kekabaning panahon. Layon puriyan dakat paligayan king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambena at kaya, O Diyos, ipang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kekaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alanangga. Datang na sana yung kayarian mo, o Ginoo, kabang aming manalangin.
Itangan po. Ibani at Chubanwa Bisang bayay lagyumu Datang ke kami Ingkayaryan mo Ni pamituaning loob mo Ketiking yatu at king banwa Mi pamituaning loob mo Ikakanan King Aldo Aldo Ibiemu ke kami King Aldo Ngebi at ipatawad mo ke kami ting salami ka anting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami emu ke ipay saul king tuksu nunay kabusking maro Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi ban king saok ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan kabang paninayan miyeng nuana paninasan at panyatang ng Yesu Kristong ke kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian, ating kayapayan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kekang apostoles at ngeni sasabihan mo ke kami, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiyeku ke kayo. Hemo sana babalikdan din ke kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan, ing ke kang iglesia. Adagpang king ke kang kaburian, mayapan mo ing may kakapayapan at pamisan metong ya. Ikang mabibiyet magari manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman ke kayo. At keka antimurin. Pakit tapoy mi kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kekongan. Ng mga kasalanan
Nyoing kordero ning Dios, nyoing milalako king kasalanan ning yaton, wan laring mayaws king dulang ning kordero. Ginoo, yak matampang tanggap kay ka, tapos tigkas niya nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasa ti sadsad, hangga king biyela nangga. Amen.
Tapot ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyo ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ko may giting sablang bage at pagnasan ko ing tanggapan da ko. Dapot pauli na ning pinandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ko balamuwari at yuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. Ginupig kalume kay kami Kristo ing ari ning sablang lelangan bilang pamangan para king biye alanangga. Sopan mo keng mibiye agpangking kayang ebanghelyo at idala mo kami king tula ning kayang kayarian anong nuya mabibiyat magari manggaman king alanangga. Amen. Lukluk tapos sagli para karing mapilang announcements. Kapabalwan po. Merry Christmas po kay katamungan. Secret Santa Tana po. May gintradisyon tane po, uling burita lang sa upan. Ding kaparokya tamo po para makapagsaydala naman para king karelang Noche Buena. Kalupa na po ning akaugalyan tamo. Pwede tamo pong mamie cash donations at idala tala po king Paris Office at parisibo tala po. Kadua po, pwede tamo rin pong mag-offer goods. O ini po ing suggested goods i-offer tamo at ing schedule kanyang December 1st. Delata po, fruit cocktail, pineapple tidbits, nata de coco, condensed milk. Then pong kikatamong recipients, 230 families la po. At then pong 180, nominate dala po deng BPCs. Text kulabreng numbers later po. Then pong Lomcas, mag-nominate la pong tig at lu kareng members do, kailangan saupan o kareng dapat sa saupan EPA milisto kareng BPCs. Impong kikatamong distribution, kanya pong December 23. Blessings po kay kayungan at pau namin na po ing maragul a kapasalamatan kay kayungan. Kadua po, kapiesta na po ning kikatamong Birhen ning Medalya Milagrosa. King November 27, pagmasusyan tayo ing kapiesta ning Birhen ning Medalya Milagrosa. Bilang kapagsadyan, mika misa triduo o magumbisane po ngeningaldo. Ding tuntunan ilaring makatuki, November 24, Domingo, 3:30 p.m., Rosario at Novena, at 4 o'clock, Banal a Misa. Tapong November 25, Lunis, impong kikatamong Rosario at Novena, alas 4 ya po ning gatpanapon, at tukiya po ing Banal a Misa itang alas 5. November 26, Martis, Rosario at Novena, 4 p.m. at tukiya po ing Banal a Misa, alas 5. November 27, Miyerkules, yapi niya po ing kafiesta na ning Birhen ning Medalya Milagrosa at inpong kikatamong Banal a Misa, alas 5 po ning gatpanapon. Kingaldo mo rin pong ito, gampanay niya ing Red Wednesday. Bilang pamigaganak nga karing martir ning Santa Iglesia. Agatan lapuring sabla, king tumagon laking misa, at misulod maluto, anting tandaning pamikasan metong. Kadwa pong announcement, kamumulaning kikatamong Adviento, kanya pong December 1st, lungubtana king panawuning Adviento, agatan laring sabla, man makiyagom kaniting pamagsadya, para king panyatang ning kapaskuan. Dakal pong salamat.
Nung nga pansinan niya po itang first announcement ni Secret Santa, medyo mag-evolve yung bagya. Uso po ngayon hybrid. Po. Anyapin hinhybrid tayo po yung kakatamong pa mag-Secret Santa. The traditional way, tapon dati, pwede yapay tayo, tang mamiyeta mo po kayong office, kay bat receive one da katamo. Very much welcome ya po. Pero, nang kay atin po ka rin kaparokya tamong ebisang mabibigla. Po. Wapi naman medyo maragulyang bagya. Anya, pwede po itang utik-utik nga tamo. Yang ngayon po, itang gewa tamo niyang birthday ng Mama Mary. Wala mo rin nga liwa mas burire, uling makapag-offer la, kay ba't mabibless la. Nga po pa yung next Sunday kanyan and all Sundays of Advent, atin pong maka-assign a Noche Buena goods a pwede tamo pong i-offer. So, kendaratang pong Domingo, may banggit la po retang pwede tang i-offer, pwede po kening misa. Po. Not necessarily all of them, pero malyari pong nuyangag yumurugo, itang metong alatang makanini, metong alatang makanta, o kaya metong atraka fruit cocktail, malyari mo naman. Kaya hindi mong katamo. So, bakanta po yung pa mag-offer tamo. And then, the cash po, amiras ka rin, o reta po ring panganap na maning kulang pa. Po, karetang kekatamong food packs. Dakal pong salamat. The second announcement naman po, supposed to be sabi mi kayo abak nungan sareng misa. Pero yung maging problema po, itang Wednesday is Red Wednesday. Normally po, yung magdala keng Red Wednesday are the lights. Sulu, palutuan tayo po yung pisambanta mo. Ngayon, inong abak yung misa, imposible ya po ito. Anyapin, gabit tala pa mo pong panapon ining daratang aparminggong ay ni, ita, idahanon tayang bagya. Lalo na po karing millennials, balang makaing dars na naning dalumdum kendalan. Anya, 5 o'clock, misa ne po. Baka niya naman itang Friday. Banatana po ngayon malilito for this week. Gat panapon langan po deng misa at 5 o'clock. Monday, Tuesday, Wednesday, ampo itang Friday. Alas 5 na yung gat panapon. Talakad tapo. Ingin mo manatili kaya kayo. At kaya kanti mo rin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukang bering kekong familia, kilagyuning ipa, poring anak, kamporing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne, umetana at papagarian niya yung dinu king mabilog ayato. Salamat, King Diyos. Kaya pa, habak po kaya kayungan, Viva Cristo Rey! Viva Cristo Rey!